Guys, tiki-tiki guys, hindi nakuha guys. Gawa sa na ron, gilikis na mo guys. Kaya di makaya po din nakuha yung kayo guys. Guyod ba, Lightboat versus Ricky's guys. Lightboat pa, versus Lightboat. Guyod na guys, gabi po din nakuha yung kayo yun. Ang Lightboat na guyod guys. Tara. Suloy siya sa pukot guys. Hindi na matuyo. Gamay iko guys. Ikog pa lang yan. Ikog pa lang yan. Tara. Arsa na. Ikog pa. Tara. Tunga na guys. Tunga na yung kapay guys. Tunga na yung kapay guys. Dala. Langoy mo guys. Langoy. Langoy mo guys. Tabagi yung pagawas. Tara. Ikog pa lang yan. Langoy. Gamay. Guyod. Ricky's versus Lightboat. Ito mga guys. Guys. Nagpawala lang pagawas guys. Di dyan yung magawas ron. Kapaw. Guyod. Di ara pa din nakuha na yun siya guys. Nintunga na yun siya guys. Patay na guys. Nintunga na yun siya. Yan man. Lah, tunga. Hello guys. Sabar na nila guys. Area. Guyod. Paduol na guys. Paduol na. Dito banda guys. Ano guys? Ano na? Nala ni pukot ron. Wait, baik ito guys. Matay na. Naguyod na pukot na ron. Sangit juga guys, emang. Aduh, itu Pak.